Latihan, latihan. Kampung asli di mana, Bang? Kampung. Ya. Borneo, Kalimantan. Urang Kalimantan lai pacu jawi hobi ya. Masa iyo kalian urang Minang indak? Kok jauh-jauh nak mandi-mandian lah, Pak? Eh, di rumah. Lolok ang ya. Iya. Jauh pian kan, Mbak, ya. Taruhlah. Takuik. Nyo takuik. Ndak takuik. Ini sampai kadang, jangan pula. Sebentar lagi. Sebentar lagi ni. Sama kadang tu lah, benda awak sih tadi. Dah ada lagi macam ni kan. Alah, alah. Sudah pai main lalang ah, tu, oh, ndak tu kalau repot dah. Repot tu, banyak. Ini sayang kayak ini. Ndak gua sayang lagi. Jarang. Anak, anak dari situ. Hop. Nah. Ragil. Manggilo. Isuak lang penuh je lah. Gigi deh, gigi deh, gigi. Aduh, Tuhan, den. Ini dapek yang kecil. Wah. Iyolah, Mak. Gelas. Dapek raso bagigik di nan botak ni. Iyo. Tu ka mambuek lah tu. Patang bajalan lah tu, ah. Nah, juga betul kan? Ya, dalam ya. Tapi dah digalak-galak. Oh, tu lah. Ndak kau dia nak tak bawa dah tu. Udang liek. Ndak kecil kalau mana dah. Tu kan tak lain. Oh, ya, wing ado. Oh, selang, selang, sedar tu. Oh, lah selang aja. Salah. Ah, sudah. Eh, gagah jadi, Bang, ah. Ni tekuk. Apa salah sok-sok? Oh, masih nak lekor. Cing, je koro. Dia nak. Ah, pasti ni. Ah, pasti tali di belakang cik. Tahan belakang cik. Baru nak, Bang. Manjo, cakap aku mah. Ya. Siap, siap. Siap, ya. Gali-gali lah. Hop, lah, lah, lah. Buah. Tambah tigo je ni. Tambah tigo. Tidak ya? Oh, Hamidin namo juo urang aweh ni nah. Apo itu? Onde. Iyo kah? Itu lah Batman, ado tu namo gek mah. Iyo lah ya. Apo tik tutuk tu ya? Batman. Apo tik tutuk tu, Den? Apo tik tutuk tu? Samo kak, Den. Versi ni nampak den benda. Hajar di belakang. Dia lo jadi lapen, kerja lo, dia aja, dia langsung kerja. Ya kan? Kalau tuan rumah, ya, baru, ah. Baru, ah. Baru. Hah? Tuan rumah, ya, biasa. Ya, ya. Baru, mah? Baru, baru, baru. Baru. Ini wangi banyak sekali. Rancak buah, buah. Tembak dia, ya. Lah. Chan. Jang. Dek. Dek. Oh, ya, ya, ya. Salah lah, Bang. Iyo, ah. Jawi banyak, wah. Ah, sungguah ko taruih jawi. Hanyo Roni depan. Ganteng jawi, Bang. Jelas, jelas. Bilang lima, bilang lima. Hai, mana ini lah? Tangkuan pajak bule ko dia. Bang Bro, Kalimantan aman. Aman. Mantap. Ah, layang ah. Hah? Mancing ah. Peranaan. Udah, udah. Ah, pas dua je nak mau repel. Giandang lai, Mak, giandang lai. Apo, Ron? Buat kadai nang lagi. Mantau yang, bro. Alah, alai. Joget lah, lakang. Atuah! Pak nak tinggal kandang, muan. Cakuan. Kak. Wah, wah. Lampau jago nah, lah. Harap. Kalau ini apo yang dinilai? Nyo nunggu awak tu. Pi mano kau pi dan hijau tu? Kok mau nunggu dah, ada enak dah, biasalah. Biasalah nyo. Bro. Ada jadi deh. Kau yang musuh lapar ni, kamu. Iya. Jam berapa ni? Macam mana lagi? Ipan Apandi. Orang naik atas dia.